Kiban solusi keu aneuk muda lawét nyoe ngon hareuga méuh nyang meuhai luar biasa? Hom ya, hana kutong peugah. Bèk trok bak jeulamé kah, kata nyang balu. Boh pane solusi teuma, takueh méuh pih han meurumpok lé lawét nyoe. Hah? Kiban solusi bak droe Nabiya? Méuh meuhai aju-aju. Nyan solusi neumusyawarah ngon wali dara barô. Laén hana solusi. Na solusi saboh treuk, meunyoe droeneuh ka meukarat that, bèk sampai rhot dalam zina. Neumita ureueng janda. Sabab lé ureueng janda geuh hana peureulèe méuh, peureulèe lakoe geuh. Asai ka na lakoe ka bèrèh. Hana jeulamé ka keutai ka lheueh geucok bak lakoe awai. Nyoe hai. Cuman nyang na lôn saran-saran bak ureueng, meunoe mantong. Lé pihak ureueng inong nyoe, meunyoe ureueng agam geuh nyan taat na geuibadat, masalah jeulamé dit-dit bacut, jok ju ilèe. Simayam lawét nyoe padub 6 juta, 5 juta 8, baroesa si 6 juta 4 di rumoh. Ma meunyoe 10 mayam, ka saboh Avanza. Avanza 2008. Hana péng nyoe. Hai sayang tadi. Kheun lheueh buet meunyoe uroe tu, yue pudrop-drop. Nyang malam nyoe ka pudrop kèe, malam nyoe ka pudrop kah. Nyang masih bayar talé. Pane lah meukai meutaroh-taroh ngon pudrop-pudrop nyan. Nyan keujahatan artinya. Mantong nyoe pihak dara barô, pihak keuluwarga dara barô, jok ju ilèe. Asai ka imat nikah, di simayam teungoh tula ju. Ha, teungoh teuka kaya, keu soe si neumita, lé neumita si keu peurumoh. Meunyoe ka kaya, teungoh keu soe neujok, si keu nyan si neujok teungoh. Bèk ngon gara-gara jeulamé nyang tanyoe tentukan memberatkan mereka, akhirnya berbuat kejahatan malèe teumandum. Apa tak bertimang ide that? Jeulamé beu-20 mayam keureupuk han kumang icrok. Wah, sakét até teuh. Hanya, hai, teutangieng dudoe kan. Pakon meuhai-meuhai that jeulamé. Teubeutôi jih dara barô nyan hana payah jih jeulamé meuhai that. Mane i geunak tuboh tanoh. Na tanoh awai ka geupeukala na ngon tuboh. Meugi acok teulaba bak jeulamé tucoe geuh. Maka hana jeuet meukeubeuet pih nyan. Geupeugah lé wali dara barô, "Kon Nabiya, talakèe jeulamé bacut, kon keu geutanyoe, keu droe." Meunyoe keu droe, keupeue na lakèe droe ni, lakèe keu droe mantong. Kon maksud jih Nabiya hai ka tabloe barang-barang kapeue, tabloe atau kama. Nyan nyang han jeuet. Wali geujak cok jeulamé aneuk, geujak bloe mari, geujak peukab, geujak bloe jeuneula, geujak bloe sipri, geujak bloe spring bed ngon jeulamé aneuk. Meunyoe hana ijok ikhlaih, droeneuh bèk neucok ata nyan desya. Meunyoe ka neupeugah nyak kabi jeulamé kah, keuneuk jak bloe asoe kama bèk malèe teungoh linto. Idroe keu nyak, meunyoe ka kajok keu yah, kajok bak ma, ka kajok bak keuluwarga, ka tanyong nyoe ka neulakèe, kiban putra maksud nyoe. Peue neulakèe, hana bayeue, peue neulakèe mutang ataupun kiban. Beujeulaih, bèk teungoh dawa. Meunyoe droeneuh neulakèe untuk neujak bloe ata nyan, neupeugah singoh neupulang laén, nyan utang droe ngon aneuk neuh. Nyan ata jih nyan kon ata keuluwarga. Hak dara barô mempertahankan mahar yang dia dapati daripada suaminya, karena itu adalah bahagian yang diberikan dalam syariat untuk harga dirinya. Kon peubloe ureueng, tapi nyang geutuléh dalam kitab harga. Marwah geuh nyan. Jai tanyoe ureueng chik bèk barang-barang gaho. Bèk ban tapike jeulamé aneuk nyan, jeuet tacok tanyoe barang-barang kajan, nyan han jeuet nyan. Beujeulaih-jeulaih. Meunyoe neupinjam, peugah pinjam. Meunyoe pinjam pulang bak thot, meunyoe mutang payah bayeue lagèe thot. Meunyoe neupeugah, neulakèe bantu bak aneuk dan ikhlas dibantu, nyoe mungken jeuet keu seudeukah. Nyan.